Aj puktasinel esil tz'aqal aj q'eqchi', wank xkuutal li xk'anjel sa' li o'laju xka'k'aal sa' xnimal ruhil xchaq'rab' re li tenamit Watemaal, naxk'e chi nawe'k li esil a'in. Li loq'laj che' na'oksimank moko yalaq k'a' ta ru chi che'il. Najter chaq q'e kutan, mare moko jo' ta chik nab'aanumank anaqwan. Anaqwan yalaq k'a' chik chi che'ul taachap chaq. Ut a' yaal chik aawe jo'q'e taasik' chaq laache'. Ab'anan najter q'e kutan, nim xloq'al xb'aan naq jo' yookin chi xyeeb'al moko b'atz'uul ta li b'ajwan yoo chaq yoo chaq chi chalk chiqu, li loq'laj k'anjel yooko chi xk'a'uxlankil moko b'atz'uul ta, nim chi loq'. Jo'kan naq wank xhoonalil xsik'b'al chaq li loq'laj che'. Mare wuqub'aq kutan chik, oxib'aq kutan chik maa nawulak li loq'laj awk naq nasik'man chaq li loq'laj che'. A' li jwal tiik rix nasik'man chaq, a' li q'un rix moko a' ta li q'es rix. A' li chaab'il che' na'xokman chaq chiru li loq'laj tzuul, loq'laj taq'a. Ut chixjunil a'in nak'eeman sa' jun li na'ajej b'ar nak'atman sa' li loq'laj pom, nak'eeman ajwi' sa' rax kakaw ut jo' yookin xyeeb'al sa' xhoonalil ajwi' naq k'eeman li chi wa'ak li loq'laj iyaj, nak'eeman ajwi' li saqkaal chirix li loq'laj che' a'in. A'in na'uxman chaq najter q'e kutan. Ab'anan, anaqwan mare ink'a' chik na'uxmank xb'aan naq ink'a' chik nak'eemank xloq'al. Xb'aan naq nayeeman naq yal junpaat ajwi' aj e ut moko jo'kan ta. Li loq'laj che'il xb'aanu li xk'anjel, yaal naq junpaat, jun kutan, jun wa'leb' xb'aanu li xk'anjel, ab'anan li k'anjel ok re chi chalk li xb'aanu chaq a'an moko re ta jun kutan, wiib' kutan. mare re jun chihab'. Ut a'an li xnimal xyaalal li loq'laj che' a'in jo' Mario, jwal ch'ina'us re xb'aanb'al li awleb' na'oksiman chi jo' waye'. Kama'in naqoksi laa'o li loq'laj awleb' xb'aan naq arin sa' li qatenamital jo'in xe'xk'ut chaq chiqu ut jo'kan naqab'aanu toj anaqwan. Kama'in tz'aqal xch'ina chamal nak'eemani, na'uq'leman li xch'ina na'aj ut nach'ina yiib'aman xch'ina na'aj li loq'laj ixim. Moko jwal cham ta nak'eeman, moko naxik ta jarub'aq jarub'aq k'utub', moko jwal nim ta li nak'eeman. Naq taak'e li loq'laj awleb', ch'olch'o naq ak taach'ina uq'le li xch'ina na'aj li loq'laj ixim re naq chi jo'kan q'un li li xna'aj naxtaw, q'un li ch'och' naq nach'ina yo'laak chaq. Taach'ina yiib' li xch'ina na'aj, taach'ina sokela ut jo'kan kama'an xch'ina chamal nak'eeman, mare ka'ch'in chi maa jun k'utub' nach'ina k'eeman ut li xyanq a'an mare jun yokb' jo' we' xnajtil naqoksi laa'o k'a naqanaw chan ru na'uxman sa' jalan chik li tenamit mare mare ninq mare kach'in ink'a' naqanaw ab'an qe laa'o jo' we' xnajtil jo' nekek'e reetal arin jo'kin xnajtil xkaw li loq'laj al naq uxman li awk sa' xhoonalil sa' xkutankil naq k'eeman sa' li ch'och' li loq'laj ixim. A'in jun esilal naxnumsi xmolamil li k'iila aatinob'aal mayab' re li tenamit Watemaal.